Рибу, дай. Kad me mama moja pogleda, trsko moja oče, ja baci mamac. Ja ću mamac njozi, ona meni odnozi. Slobodno li je разбираш? Slobodno baj sej pa ti. Ja joj mamac, to njojzi, ona meni knozi, joj. Добре, и що сега, Блажо, разбираш? Шо? Нищо шок. Нищо, сега че правим дресура. Каква дресура, бе, разбираш? Каква дресура? Тие рибите вчера ще и фанат, че и тренирам така от тавчето сами да се преобърнуват. Таман кога че дойде овде, от оваа страна и она реш печена коя и так от тавчето тука само да рипне. Това е дресура, бе, па ти. Значи и аз по овоя ще го гледам, можем да заключим от тия ствари денеска не довагаш со мене, разбираш. Не доваѓам бе, Ристо. Шо да правам сега? Секој ден по 10 кила ги вадам сега. Ако дојдам и денеска со тебе, 10 кила че извадам, вие од вчера че ми се сосмрдат. Па треба ли да се изеде тоа? А ти па шо си запнал? Море, шо да правим, шо съм запнал, разбираш. Ти всеки ден одеме заедно на риба, на 5 метра сме на реката, разбираш. Ти 10 кила риба и аз со пениса у раката да ми простеш широкия аудиториум, разбираш. Ти просто, ама немој така. Секој ден, шо е това, некоја магија да не е, бе, аз знам шо на 5 метра сме. Та ти вземеш, туреш мушичка и аз иста мушичка турам. Ти исто фърлиш и аз исто фърлям. Исто чекаш, исто чекам. Исто с ръката цък коло направяш, разбираш, и аз исто цък ще направя. Ти риба и аз пенис, разбираш. Има сега некои работи тука треба да се измарифетат. Шо да правим, бе, Блажо, разбираш, како? Че ти го кажем, марифето, ама да останем и у нас. Абе, нека да устане отварям, разбираш. Види сега. Нас бајале кажа, че станеш ти, со жената едно кафице се напиеш и после че вземиш тоа приборо све, че излезеш оваме уши од тате останато. Пред да тргнеш по риба, жена ти така малку по газо треба да ја удреш, за заро да ти тргне. Да плеснам, а? Удреш жена ти по газо и тоа е више и фрли вади после. Одма одам, Блажо, разбираш. Одма И да одеш, одам, и да одма одеш. Ајде те чекам ја и со свежа риба. Ja baci mamac, ona meni knozi, ja njozi. Шо бе, комшија, пак по риба? K15!